Sou, lo si mer hei an der Groussgaass. Ok, Denis, wat häls du vum Christophe? Also de Christophe, de Christophe ass eng gutt Persoun fannen ech. De Christophe, de Christophe weess wat ech wëll, soe mer mol sou. Oh yeah. De Christophe weess wat jiddwereen aus der Band wëll. Ok. A wéi en et wëll. Sex sells, business kills, sell your soul. Ciao. Ey, du muss vloggen. Ok, vloggen. Vlogging-Modus aktiviert. Kanns och e bëssen héich halen. Nee, kann Sou, komm erziel weider. Ok, wou ware mer? Also Impact Hour ass eng cool Band, ne? Dat Ja. kann een nëmme soen. Kann Wat, een. wat ass däi Liblingslidd vun eis? Mäi Liblingslidd ass dat wat de Christophe geschriwwen huet, well de Christophe Wat? ass Sex ein sells? Christophe ass e Gott. Gell Christophe? Christophe! Jesus Christophe och mol eng Kéier drop. Christophe, hues eppes ze soen? Wéi fënns du et bei Impact Hour? Ja, Impact Hour? whatever. Ja. Nee, et mécht Spaass. Den Denis an ech amséieren eis gutt. Ok, komm mer moven. Nee, da muss mer weider. Hallo. Kennt Dir iech net aus? Mir mussen hei matzen duerch, mir mussen hei matzen duerch d'Groussgaass trëppelen. Iwwerhaapt net peinlech. Ech wetten et ginn net vill Vlogger hei zu Lëtzebuerg. Mir sinn déi éischt. Yeah! Ech fannen zwar Vloggen eigentlech déck Schäiss, mee mee ech wollt dat schonn ëmmer eng Kéier maachen, einfach e bëssen assi sou, weess de. Weess de, et ass besser wann een zu puer ass, well wann een alleng ass, da géif dat e bësse peinlech a komesch eriwwer kommen. Zu puer gesäit et wéinstens nach no eppes aus, wéi wann ee do géif Film maachen oder esou, weess de. Ass déck peinlech wann een et alleng mécht. Ass mega peinlech. Nach méi peinlech ass wann een aner Leit gesäit déi ee kennt an esou. Ja gell. Ja. Zum Beispill Sou wéi virdrun. So, kucken d'Leit mech iwwerhaapt domm un? Dat sollt dech net interesséieren. Ja, et sollt mech wierklech net interesséieren. Wéi war dat scho méi mat op de Ruff oppassen? Op de Ruff oppassen? Solle mer e bësse Reklamm fir Impact Hour hei maachen? Ja. Solle mer d'Leit einfach sou uschwätzen goen a soen, se solle fir eis voten? Nee, nee. Solle mer deem, solle mer him do e puer Sue ginn? Moien! Wëlls de op, wëlls de op, op e Film? Ja, wat Wat dréint méchs du dann hei? Ze Vëlo fueren. Ja, Ei, einfach sou bëssen hei dat Asi ass an däi coole d'Stad. Kolleg, de Louis. Ey, de Bertmes! Geet et? Laang net méi gesinn. Louis, wëlls de op den Internet? Duerfe mer, duerfe mer dech benotzen Du fir. dierfs eis alleguer benotzen. Nee, Ja. Ja. Okay. Hä? Ech wëll nëmmen nach Lupi Louis. Lupi Louis gëtt e genannt. Lupi Louis. Ja. Okay, Lupi Louis, ziel mer eppes iwwer däi Vëlo. Ma dat heiten ass e ganz schéine Vëlo. Ja. Dat ass extra fir ze sprangen. Ziel mer mol, wat ass. Mäi Sport? Nee, wat, wat mëss de hei? Éischte Meter. Mäi Sport ass Dëtfen. Ja. Ech maachen dat wierklech mäi Liewe gär. Mhm. Maachen dat Dag an Nuecht. Ja. Ja, Mat kriss mengem du Vëlo nach déi halt richteg schlofen. Schung un. Mat mengem Vëlo ginn ech schlofen. Ech Krasse stinn op mat Schäiss. mengem Vëlo. Krasse Schäiss. Den Dag Du iwwer och? sinn ech ënnerwee mat Mir dem. sinn alleguer esou. Ja. Alleguerten No-Lifes, déi All keen. no life. Hei, drëpp, maach dat nach eng Kéier. Maach dat nach eng Kéier. Maach dat nach eng Kéier, maach dat nach eng Kéier. Maach mol eppes Cooles. Oh, lo sinn aner dofir. Hallo, so, so. Mega rau. Erzähl eis iwwer däi Liewen. Mir, Ma ma mir sinn an enger Band, weess de. Ja, dir sidd lo Mir fir si mega d'Band cool. ënnerwee. An ja, nee, Dir mir keng ze trëppelen. dinn. Mir hunn näischt ze Dir dinn an keng ech hat ze dinn. d'Kamera derbäi. Amplaz ze üben, Ah, dat ass gutt. Amplaz kommt ze üben, maache mer léiwer Videoe fir op YouTube. Den Tun huet mol meng Double Bass fortgeholl. Ja, mir konnten net prouwen haut. An eise Bassist ass an der Vakanz, dat heescht mir konnte souwisou net. Dann, Paräis. dee brauch een net. Wat gelift? Ech war selwer mol eng Kéier Bassist, mä jo. Ma dee brauch ee Christophe, süß, du bist jo. déi ganz Zäit de Gag iwwert den Maximilian. Oh, dat ass ja geil. Komm, laf no, dee filme mer. Nee, ech zoomen hei. Ech hunn hei mega krasse Zoom. Zoomt sou wierklech. Gesäit jo mega scheiss aus. Ok, bon. Ech kann dat och nomaachen. Wëlls du och eng Kéier gesi wéi ech dat maachen? Ja, hei fuert mol fort, mir musse souwisou Dat ass weider. eng cool Opnam vum Kicken. Sou, ech mengen si fuere fort. Wëlls de net matfueren? Hm? Ade. Ciao. Ciao, maat gutt, ha? Peinlech. Wat war, wat war, Christophe, hal mol op hei déi ganz Zäit esou ze héieren. wat war, wat war da lo hei peinlech drunner? Alles. Ech fir guer näischt. Alles? Nee, iwwerhaapt näischt. Mir hunn en Interview mat Leit gemaach, dat ass dach cool. Mir kéinten, mir kéinten, mir bräuche guer keng Musiker ze sinn, mir kéinten och einfach sou Reporter ginn. Also ech fand et net peinlech, déi aner villäicht. Ech. Waren et aner? Hei ass den Amüe. Moment. Dach komm mir gi mol weider. Sex sells, business kills.